E je daûr a tacâ une gnove stagjon di Maman e e sarà pardabon speciâl. La trasmission televisive che e compagne i fruts ae scuvierte di lenghe furlane dal Friûl e distude di scjandelutis. E sarà une stagjon plene di ligrie e di divertiment. La date di tignî in ments e je chê di vinars ai 7 di Otubar, ae 6:30 sot sere, cuant che Daria Miani, cul inseparabil Tui Vigji, e Desirée Chiappo Debegnach, lis simpatichis dognis di cjase, a tornaran su Telefriuli pe gjonde di cetanc fruts. Fin al prossim mês di Jugn, Maman ur fasarà compagnie ogni vinars, simpri ae 6:30, e in repliche la domenie ae 7 e ae 1. La trasmission televisive e je une coproduzion tra ARLeF e Telefriuli. Al è un program che cul divertiment, la narazion e il zûc al espon chei plui piçui al plurilinguisim e ai tancj vantaçs cognitîfs e comunicatîfs che si àn cul doprâ plui lenghis fin di piçui. Spetacui.